Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: иӡбатәыз азҵаарақәа зегьы ирылацәажәан. Рауль Ҳаџьымба ажурналистцәа ирзеиҭеиҳәеит Владимир Путини иареи реиԥылара шымҩаԥысыз. Жәлар рдипломатиа ацхыраарала имҩаԥысит Аԥсны аҩызцәа рлига захьӡу апарламентбжьаратә еиҿкаара раԥхьатәи аилатәара. 40-ҩык рахьтә 16-ҩык аҳҭнықалақь аҿы имҩаԥысит ахәыҷтәы вокалтә еицлабра «Абжьы зхоу». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа ажурналистцәа рзы абрифинг мҩаԥигеит. Уи аҟны инарҭбааны дрылацәажәеит Урыстәыла Ахада Владимир Путини иареи Шәачатәи реиԥылара алҵшәақәа. Ажәабжь иациҵоит Даурен Аԥшьба. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, Урыстәыла Ахадеи иареи реиԥыларақәа зегь раан хадара злоу азҵаарақәа ирылацәажәаны, рыӡбара знапы иану анапхгаҩцәа адҵақәа шрырҭо. Зегьы ибзиаӡаны еилаҳкаароуп, Урыстәыла зегь раԥхьаӡа инаргылан, ҳазхазҵази иҳацхраауа ҳәынҭқарроуп. Иҳадыргало ацхыраара ишахәҭоу ала, ҳхы иаҳархәартә еиԥш иаҳзыҟаҵар, ҳажәлар рыԥсҭазаарагь даҽакала иҟалоит. Узыхьӡо ауп, узхьымӡо ауп, аха иахьа уажәраанӡа ҳзыхьӡазгьы маҷӡам. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит, Владимир Путини иареи сынтәа ҩынтә ишеиԥылахьоу. Урҭ раан ирылацәажәон ашәарҭадареи аекономикеи, афинансқәеи, аинвестициатә программеи егьырҭ азҵаарақәеи. Это была встреча в продолжении той, которая была в августе этого года, на которой мы обсуждали многие вопросы, связанные с темой экономического положения Абхазии, финансового положения, многих тех задач, которые решаются в контексте взаимодействия двух государств. Это вопросы и оборонного ведомства, Министерства внутренних дел, это состояние дел в банковской системе Абхазии. Все эти вопросы на предыдущей встрече были поставлены, мы их обсуждали. И на этой встрече были продолжены обсуждения по этим темам. Все эти вопросы получили поддержку со стороны руководства России. И буквально в этот же день были поставлены вопросы перед соответствующими руководителями различных ведомств, которые соприкасаются в том или ином направлении с нами. И на второй день началось решение этих задач. Это касается и ОМС. Не сомневаюсь, что в ближайшие дни эта тема будет закрыта. Будет подписано соответствующее соглашение. Мы обсуждали вопросы, связанные с темой банковской ситуации. Мы говорили об этом открыто. И говорили о тех сложностях, которые возникали все эти годы. Оказана нам соответствующая поддержка, и эта поддержка достаточно серьезная. Это не кредит, соответствующая помощь государству для того, чтобы банковская система была бы стабильной. Это порядка полумиллиарда рублей. Что касается темы транспортных коммуникаций, это касается вопроса аэропорта и морского сообщения с Россией. Практически оговорены многие параметры этих работ. Могу сказать, что есть уже определенные работы, которые проводятся по обоим направлениям. Говорили и по теме Министерства сельского хозяйства. Вы знаете, что в этом году была оказана серьезная помощь, даны были соответствующие указания президентом Российской Федерации по продолжению оказания помощи Министерству сельского хозяйства Абхазии, в целом самой Абхазии, со стороны Министерства сельского хозяйства России. В ближайшее время руководство правительства поедет, обговорят все те необходимые мероприятия, которые должны быть реализованы в ближайшее время. Что касается той же темы инвестпрограммы и инвестиционного агентства. Хочу, чтобы все понимали, нет ни одной такой работы, которая просто бы давалась бы. Все эти проблемы сложны. Аԥсны Ахада убасгьы иҳәеит, Рауль Ҳаџьымба Урыстәыла Ахада ииашам аинформациа ииҭеит ҳәа ирыҩуа зегьы шҵаҵӷәыдоу атәы. После нашего пребывания говорят о том, что президент Абхазии дал недостоверную информацию президенту Российской Федерации, а потом еще и направляют туда гонцов, которые встречаются и пытаются донести эту информацию через любые инстанции. Ну, это неуважение, в первую очередь, к себе. Хочу, чтобы вы понимали, вся эта информация проверяема. Она легко доступна для любого человека. То, что сделано, сделано. То, что мы не смогли сделать, на то есть причины. И эти причины — это проектно-сметные документы, о них мы тоже говорили. И стоит вопрос о возможности создания условий для того, чтобы проектно-сметные документы составлялись бы непосредственно с нашими специалистами и участием российских представителей, чтобы не возникало каких-либо потом сложностей продвижения этих документов. А такие сложности были, остаются, никто не говорит о том, что их нет. Что касается освоения денег, мы осваиваем столько, сколько, во всяком случае, нам дали. Если у кого-то есть подозрения на то, что есть какие-то определённые какие-то вопросы, есть на то соответствующие структуры в самом нашем государстве. Пусть обращаются. Ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаҵо ахада иҳәеит, Урыстәыла ацхыраарала Аԥсны абахҭа ҿыц аргылара шазгәаҭоу, абаандаҩцәа аус руртә аҭагылазаашьа рзаԥҵаны. Иҳәеит Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаҩра рыҭара азҵаара аӡбаразы адәныҟатәи аусқәа рминистррақәа аус шеицыруа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаиҩит аҳҭнықалақь ахада иалхразы ареферендум амҩаԥгаразы Аҟәатәи ақалақьтә еизара иаднакылаз аӡбамҭа аԥыхразы. Абри азы адырра ҟанаҵоит атәыла ахада исаит. Аԥсны Аконституциа 33-тәи ахәҭаҷи Аԥсны административтә ҵакырадгьылтә ҭыԥқәа рҿы анапхгара аҭаразы Аԥсны азакәан 21-тәи ахәҭаҷи инарықәыршәаны, Аҟәатәи ақалақьтә еизара 2018 шықәса жьҭаарамза 25 рзы иаднакылаз аӡбамҭа Аԥсны Аконституциа 53-тәи, 83-тәи ахәҭаҷқәеи ареспублика азакәан 11-тәи, 25-тәи ахәҭаҷқәеи иахьырҿагылоу инамаданы, Аԥсны Ахада аӡбамҭа идикылеит жьҭаара 25 рзы Аҟәатәи ақалақьтә еизара аӡбамҭа аԥыхразы. Аԥсны Жәлар Реизараҿы имҩаԥысит Жәларбжьаратәи апарламентбжьаратә еиҿкаара Аԥсны аҩызцәа раԥхьатәи аилатәара. Уи аҟны тема хаданы иқәгылан Аԥсны жәлар рдипломатиа аҳәынҭқарратә суверенитет ахьчараҿы. Аилатәара иалахәын аҳәынҭқаррақәа Шьамтәыла, Болгариа, Белоруссиа, Урыстәыла рхаҭарнакцәа. Апарламентбжьаратә еиҿкаара Аԥсны аҩызцәа аилатәарахь ааԥхьара рыман аҳәаанырцәтәи апарламентариеи ауаажәлар аполитикатә еиҿкаарақәеи аусутә столгьежьқәеи рхаҭарнакцәа. Убас еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи аҵарауааи аекспертцәеи. Урыстәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа мрагылараҭҵаара аинститут анаукатә усзуҩ Фасих Бадырхан иазгәеиҭеит, ҳаамҭазы акыр шаҵанакуа аҳәынҭқаррақәа жәларбжьаратәи аимадарақәа рыбжьаҵара. Аҵарауаҩ иҳәеит, Кавказ атәылақәеи ааигәа мрагылареи Аԥсни рҟны ашәарҭадара аԥҵаразы Урыстәыла ацхыраара ҟанаҵар шалшо. Болгариатәи арратә еидгыла анапхгаҩы Малуш Милушев иажәақәа рыла, Аԥсны иазку ииашоу аинформациа аҳәаанхыҵ аларҵәара ахәҭоуп. Масс-медиа молчат не только об Абхазии, а вообще об те народы и те наших друзей, с которыми у нас есть и исторические связи, и другие, не только, а и чисто человеческие. Значит, в этой направлении мы думаем, что надо поработать серьёзно. И я то, что по моих скромных силах в Болгарии, я буду, сделаем. И распространим в пространстве, медийное пространство, распространим, что случается, что я увидел здесь, какие люди, что почувствовал, что надо делать, чтобы продолжалась эта политика, которую хотят делать наших архивраги. Урыстәылатәи аполитолог Владимир Новиков иҳәеит, Аԥсни Урыстәылеи иааиԥмырҟьаӡакәа аимадара рыбжьазарц шахәҭоу, аофициалтә еилазаарақәа рыдагьы ауаажәлари аҿари рыбжьара ацәажәарақәа ыҟазароуп ҳәа азиԥхьаӡоит иара. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ иабжьгаҩ Иури Иасносакирски иазгәеиҭеит, Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы еиҿкаазар шыбзиаз аусбарҭа хаҭала абарҭ аусқәа рҿы аминистрра иацхраало. Уи жәлар рдипломатиа иазкызаргьы ауеит ҳәа азгәеиҭеит иара. Там, где официальные, допустим, дипломатические каналы не работают, то через союз, ну, я не могу сказать, можно назвать союз абхазских обществ дружбы, можно было бы готовить другие страны к признанию. Поэтому, может быть, стоит вам, уважаемые коллеги, об этом подумать, потому что это очень хороший и очень важный, хорошо себя зарекомендовавший институт народной дипломатии. Аԥсны аҳәынҭқарра азы жәларбжьаратәи аимадарақәа рҿиашьа амҩақәа ирылацәажәон аилатәараҿы. Аофициалла Аԥсны азхазҵахьоу аҳәынҭқаррақәа рымҽхак арҭбааразы иҟоу алшарақәа ирзааҭгылан. Аилатәара атема ахықәкы хадақәа иреиуан жәларбжьаратәи аилазаара аҟынӡа аԥсуа ҳәынҭқарра ихьыԥшым аҿиара амҩа ишану азы аобиективтә информациа ауаажәлар рызнагара. Ҳара уаанӡагьы иҳамаз ҳаимадара иахьа инаркны иахьагьы иаҳарӷәӷәароуп. Шәара ишәҳәақәо аҵакы, ҳара иаҳҳәақәо аҵакы уаанӡа инеиуеит. Уи азын иҳалшо ала аус иаҳуроуп абри аганахь. Ҭоуп ҳәа шәасҳәоит. Аиԥылара ахыркәшауа Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба еизаз зегьы ҭабуп ҳәа раиҳәеит ҳтәылахь иаадырԥшыз аинтерес азы. Иҳәеит аиҿкаара Аԥсны аҩызцәа ишалнаршо аҳәынҭқаррақәа ирыбжьоу аимадарақәа ҳаԥхьаҟагьы рырҿиара аус аҟны ацхыраара рыҭара. До момента признания представители разных ветвей власти и представители общественных организаций в разное время работали с Сирией. И в период, когда в Сирии начались события известные, Абхазия выступила с инициативой, благодаря которой на сегодняшний день в Абхазии проживают порядка 500 человек, которые были вынуждены в тот период покинуть Сирию. Если мы говорим о Болгарии, у нас сегодня в Болгарии есть наш представитель, который также работает. И сегодня, когда вы находитесь здесь и говорите о своём пожелании содействовать нам в этом процессе, я ещё раз хочу искренне выразить вам свою благодарность. Жәларбжьаратәи апарламент бжьаратә еиҿкаара Аԥсны аҩызцәа хықәкыс иамоуп адунеитә еилазаараҿы Аԥсны ахьӡи аҳаҭыри рышьҭыхра. Нала Чхьынџьериа-иԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Кореатәи Жәлар Демокративтә Республика ахәаахәҭратә палата ахада Риу Хьен Чхо рнапхгара ззиуа аделегациа визитла Аԥсны иаҭааит. Урҭ раара хықәкыс иамоуп ҩтәылак рыбжьара аиҩызареи ахәаахәҭреи аекономикатәи еизыҟазаашьақәеи рырҿиара хырхарҭас измоу азҵаарақәа, иара убас КНДР апотенциал Аԥснытәи абизнес еилазаара аҟны аӡыргара. Ҳазну ашықәс нанҳәамза азы Аԥснытәи ахәаахәҭра аглыхратә палата аиҳабы Ҭамила Мерцхәлааԥҳа анапхгара ззылоз аделегациа Ԥхьениан иаҭаахьан. Усҟан иалацәажәон аекзотикатә шәырқәа аус рыдуларазы еицырзеиԥшу анаплакы аԥҵара азҵаара. КНДР ахәаахәҭратә палата ахада ҳтәылаҟны аусеицура дшазыхиоу атәы иҳәеит. Уаҵәы Кореатәи аделегациа Аҟәа аофициалтә еиԥыларақәа мҩаԥнагараны иҟоуп. Гал араион Шьашьикәара ақыҭа иаадыртит анцәа иан Владимиртәи иԥшьоу лсахьанҵа ауахәама. Аус мҩаԥгатә далахәын Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинианин. Ауахәама иԥшьеит Аԥсны аиаша ахаҵаратә уахәама аиҳабы Абба Сариан. Иара иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу аԥшьаҭыԥ Гал араион аҟны аартра ҵак ду аманы ишиԥхьаӡо. Абри аҵакы даараӡа иҳаракуп, абри еилкааны, ари аԥсуаа рыԥсадгьыл шакәу инхо, дара иныҳәо, инхо, аус руо ахәарҭа алҵшәа ирылшо, ахәарҭа абри аҳәынҭқарра иаларҵо ирылшо анцәа иҟаиҵааит. Абри ауп ԥсҭазаарас иҟоу. Абри зегьы ҳаршаз иҳақәиҭу, бзиа шәеибабы, аӡәы итәы имшәымхын, аӡәы итәы шәаҿамгылан, аӡәы итәы амхра уи агәнаҳара ашҟа деинагоит ауаҩы. Иӷәӷәоу абџьар зку ихьчоит имӡырхау иалаимазара. Абас ирылшо анцәа иҟаиҵааит зегьы абра инхо рыԥсадгьыл ахьчара, рыҩнқәа, рмазара. Абри абра инхо рызегьы еилкааны, абри абра иааины иныҳәаны, бзиабара ашҟа рыхшыҩ ҭырхуа анцәа иҟаиҵааит. Ари даараӡа ахәарҭа духоит Аԥсны аҳәынҭқарра ахьынӡанаӡааӡо зегьы рзыҳәа. Аԥҵара 27 рзы Аҟәа иҟоу Москватәи акультура усутә центр Москва аҩнаҟны имҩаԥысит Аԥсны акультура афестиваль аартра иазкыз апресс-конференциа. Сынтәа ҩынтәны Аԥсны аҳҭнықалақь аҟны Москва адәныҟа аекономикатәи жәларбжьаратәи аимадарақәа рдепартамент ацхыраарала имҩаԥгахоит аҟазара фестиваль «Свидание с Россией, свидание с Москвой» захьӡу. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥснытәи ахәаԥшцәа ирбарц рылшоит жәларбжьаратәи акинофестивальқәа рҟны аԥхьахәқәа ирыԥсахахьоу Урыстәылатәи акинофильмқәа. Апроект хықәкыс иамоуп Урыстәылатәи акинематографиатә ҟазара СНГ атәылақәа рҟны рӡыргара, аиҩызара зыбжьоу, ҭоурыхла еизааигәоу ажәларқәа рыбжьара акультуратә еимадарақәа рырӷәӷәара. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны раԥхьаӡа акәны Аԥснытәи ахәаԥшцәа идырбахоит Дмитри Нагиев ароль хада ахьынаигӡо ашықәс иреиӷьу акинофильм «Непрощённый», иара убас Константин Хабенски дызлахәу афильм «Собибор». Афестиваль еиҿыркааит Москватәи акультуратә усутә центр Аҟәа иҟоу «Москва» аҩны, Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакра, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа. Аҟәа имҩаԥысит ахәыҷтәы вокалтә еицлабра «Абжьы зхоу» актәи аетап. Алԥшаарахь инеиз ахәыҷқәа инарыгӡон ашәак аԥсышәала, иара убас аҽашәак атәым бызшәала. Алԥшаарақәа шымҩаԥысыз атәы ҳкорреспондент Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Раԥхьаӡа акәны ҳтәылаҿы имҩаԥысуа ахәыҷтәы вокалтә еицлабра «Абжьы зхоу» аԥҟара хадақәа инарықәыршәаны актәи аетап аҿы ахәыҷқәа зегьы инарыгӡар акәын ҩашәак, руак аԥсышәала, егьи атәым бызшәала. Ҳәарада, алԥшаарахь инеиз аҿар ргәы шыхыҭхыҭуаз умбар залшомызт. Акастинг аҿы ақәгылара мариаӡам, аконкурс аҿы ақәгылара аҵкьысгьы еиҳагьы иуадаҩуп. Убри аҟынтә ршәара иахҟьаны ирылоу, ирылшо зегьы рзаарԥшӡом. Уи сара ибзиаӡаны еилыскаауеит. Иҳадаҳкылоз баша аҩны бзиа избо ракәымкәа, ашәаҳәара зҽазыҟазҵо. Избан акәзар, ари конкурсуп, ара рыбжьы дырбароуп ажиури, ахә ршьароуп, рашәаҳәашьа, рыбжьы зеиԥшроу. Убри аҟынтә ашәаҳәара бзиа избоз зегьы ҳазҳадымкылаӡеит. Аха ари аконкурс есышықәса имҩаԥыслоит, сынтәа иалахәымхо алшара роуеит ҳаԥыхьаҟа, уи аԥхьаҟа рхы аадырԥшырц. Ҿыц ихацыркыу апроект рхы аладырхәырц арзаҳалқәа алазҵаз рхыԥхьаӡара 126-ҩык ыҟан, урҭ рахьтә 50-ҩык роуп аицлабра актәи аетап ахь инашьҭыз. Егьырҭ ахәыҷқәа аицлабраҿы ихымԥадатәиз аԥҟаррақәа, ауадаҩрақәа рызцәырыргеит, дара рзы ус еиԥш иҟоу уадаҩрахеит аԥсышәала ашәа анагӡара. Иазгәаҭатәуп амузыкатә проект рыҽшаладырхәуа 10 шықәса инаркны 16 шықәса рҟынӡа зхыҵуа аҿар. Ари аицлабра шымҩаԥысуа саҳаижьҭеи акыргьы ҵӡом, даараӡа имаҷуп. Уи ансаҳа сара даараӡа сеигәырӷьеит, избанзар бзиа избоит ашәаҳәара. Сара инасыгӡеит аџьазтә ашәа актәи, Џьеимс Браун иашәа, аҩбатәи «Мҩамш» ахьӡуп аԥсуа ашәа. Аџьаз цәгьалаҵәҟьа исгәаԥхоит, уи сара еиҳагьы исналоит ҳәагьы сгәы иаанагоит, избанзар сыбжьыгьы уахьоуп еиҳагьы иахьанаало. Аиаша шәасҳәап, сара исҭахуп, ишԥасҭахым актәи аҭыԥ, аха аҽалархәрагьы даараӡа сара сзын акраҵанакуеит. Актәи аҭыԥ сымгеит ҳәагьы сара сгәы иалсӡом. Аицлабраҿы ахәыҷқәа ҩ-категориакны иршоит, 10 шықәса инаркны 12 шықәса рҿынӡа, иара убас 13 инаркны 16 рҿынӡа зхыҵуа ҳәа. Абаҩхатәра злоу аҿар ралԥшаара, насгьы дара амузыка гәыбылра дыркра хықәкыс измоу апроект адгылара арҭеит амобилтә еимадара Аҟәафон ахаҭарнакцәа. Акомпаниа Аҟәафон иара аус хада ада ацхыраара анаҭоит 80 асоциалтә ҵакы змоу апроектқәа, уи акультураҿы, аспорт аҿы, аҵараҿы, зегьы ижәдыруеит, нас, ҳара ҳҳәынҭқарраҿы даара ишырацәоу абаҩхатәра змоу аҿар, нас, дара рбаҩхатәра аарԥшра азыҳәан ацхыраара хәыҷык ирыҭатәуп. Аҿар ҳара ҳҳәынҭқарра абеиароуп. Насгьы исҳәар сҭахуп абри изы аконкурсқәа даара аҵак ду шрымоу, избанзар абра ахәыҷқәа рхы аадырԥшуеит. Актәи аетап аҿы зҽалызкааз 16-ҩык ахәыҷқәа аицлабра афинал ахь инашьҭхоит, уи амҩаԥгара азгәаҭоуп хәажәкырамзазы. Амра Зарандиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи, иара убас амш аҩбатәи азыбжеи ақәа леиуеит. Уахынла 6-11, ҽынла 12-17 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 16 градус ыҟоуп. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.